West Karbi Anglong arlo langdamlo pulote thangnat kachingthur angthek thekdam longle. Athe tovar kemesen ave, Hamren rongsopi kachingthur amatsi thekdam longle. Lapen rihing ame kemesen ave pen danglok ke-ongdung kachingthur nangji adim abangke thangnat kethekdam long ave. Bangso alamthe lake KATV pen le kaningjepon alam kali. Inut rat asai klembang ahin pen kaningjepon alamthe lapen a-visual setame langpon tame. Ahok rat sai klembang Litsong Rongphar kedamtang Vosik niphai 19 arni Hamren rongsopi kahumri dam ahut tovar kaheno pen danglok Hamren rongsopi kachingthur amo kavedet abangke KAAC atum aphansi akoi arvakpon. Alangli pen kaningjepon ateng ke West Karbi Anglong setame non abangke district man-etlo. Seta ladak kachingthur abangke thangnat ketheklong amatsi ave. Tovar le langdam setame district manme ako kosonsi kevaklo ma, laso atengsi non puta dolang pusi ningjepon. Kachingthur langdam pulote Diphu rongsopi malom asap do setame isivet atovar alongsi semarlemdet anchotlo pusi ningjepon. Non ke dak West Karbi Anglong ke isi district si kehoklo tema. Tame ladak jongsi langnang pulo tangte thangta ilitum dak kachingthur amo abang itum ningkan ko-an district longdet bita thang theklong te tovar pon lapu dak thak akevak. Jongsi itum theklong pule tovar me muchot kaprek prek ingthir muchot ingtang muchot labang Diphu arom theklong chotlo tame Hamren ta ladak ta isi a-district tame ladak aphan tame itum ta ahok ta ason kachingthur amo abang theklongledetlo. Lapen anparta Diphu along langnang pule ta hadak jongsi 200-300 meter be dak tame high laso po loose estimate latum selampo. Over estimate latum selampo, kuti isi adim latum kuti 10, 15 bak langpo tame hala hai jongsi corruption abang klem ronglo latum kaprek prek bidi kangli me latum klem ronglo. Lasi halaso abangke non son son West Karbi Anglong lo dak la itum district kangthim along lok dak Karbi Anglong along ko-an longle dak amuluk ke-ong setame hadak tovar me lang hadak chelanglesi lapusi kali likang langso methang apok aphan halaso abang chelang rong masi lapusi ali aphan abangsi klem rong ason si itum theklongle. Halaso abang ilitum ne ning duklo lapen kevangji lang arni along abangke ansose echet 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 ko-an ma lake inut banghini vet un-e. Karbi Anglong. Non ladak West Karbi Anglong arlo Assam mala pen tovar kasemar ahut longle kedun pen ahemphu atum abangke longle anam longle pu alam penang an longponlo. Lapen la Assam mala pu anchot kali, kaprek kaprek along longle kedunvek atum abangke longlesi kalili kalanglang atum amen chethapdun aret abangke KAAC CEM Tuliram Ronghang langdunvek nangji puta Litsong Rongphar pen kachiningri padopon. Abangke ahokpet ke authority do-iklo apot, lasi halaso authority pen non kala ta do-iklo. Non abangke haladak itum penang abirta along along lo setame keklem kedam itum pachetong un-elo ahokpet jasemet pet abangke. Tame dak Assam mala along abang ta kelongji atum abang longledet pu itum birta long-iklo. Komat abang pusi ko-ansi kelong nangji ma non Assam mala det kali. Non labangso Lower Kopili Hydroelectric Project punoi, non dak Karbi Langpi ladak project ladak Middle 2 punoi, lason along ta dak longle amen kedovekji atum ke hadak abang longledetlo. Longle ahemphu atum ko-ansi ke tangka kelong nangji ma hala ta longledetlo. Lapuson penang an lapuson kadikdak sai abangke keklem, la komane rat chari klem abangphu atum methang jongjong amen chethap varet. Aron kalili pinpin men kalili kalanglang amen chethap varet, methang amonit chethap varet. Halaso along abangke Team Karbi Anglong kachari atum jasemet pet ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang aling aphan jongjong alangli ahin pen labangso dak ingsai nangji. Lapen anpar abang ta nelitum ahin pen laso aphan abang isi complain kipi ma nelitum chesik-iklo. Lasi setame keklem kedam abangke jasemet pet la an arni pen nelitum la PGR VGR ke along kachesong alongsi pini anta ilitum lapusi arjap thipsi keklem angdeng angdeng abang ikbom masi keklem kedam abangke pachetong un-elo. Lasi seta halaso aphan ta nelitum kachesik me kedo-iklo keklem kedamji aphan. News report, KTV News.